Karbi Anglong aprang sinili kat channel phan choro parpik lo. Na itum kat channel abiota kapangdak koi penili. Karbi Anglong arat tum phanili juni riji bangila poino. Penap ge thang ipai isilo lasi. Piningan ingkan Karbi Anglong arat dedoan samjin pen mon sam do pen rengdok rengni ke dolong ji aphan lapen Karbi Anglong arat ke mang lapen ke jongjung ke mang pen ceklok Karbi Anglong arat ke mang hemprek pen ceklok aka prek sai mutame kichun thek ji aphan arna mahir jume cho hang lapen Karbi Anglong arat ake mang lapen risoi jang wareng war sai pen ceklok Karbi Anglong aka prek saya ammo ke ding pon iltum Karbi Anglong mas konsil pen penan klem pon lo lapen klem pon bom lo nang litum kat channel ta nang litum chinik lo lasi Karbi Anglong arat tum hanili chuning ri bangela puino ilitum ing samjin pensi Karbi Anglong sai mu kedeng an tame litum pacun ponangji Karbi Anglong arat kitu an khai jipupe dhrop jipupe pin pen kitu ke plang jipupe pin pen ilitum non githur mi awe do handame oreng awar sai ki ponje phanilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen name iltum penana department interview kor je phan iltum pathik pon elo to tell that vacancy retirement vacancy Karbi Anglong 2000 lekai do surinia phai lekai do lahai tame 30 department amen iltum prabjin pen tender interview kor ponpo lapen ke Karbi Anglong angkang along ketam kewan kachela ta towar pen chenglok akaprek saya mo tamenil tum Karbi Anglong Autonomous Council pen an ke deng pondo hulhai tamenil tum muningan ingkanang bong penan ka cheprek isi ka chela theklong ni Karbi Anglong angkang lapen Karbi Anglong arara tum hana pachini la pohino le tum samjin pen bharat kachari ar onalong ke tokda article 244 tamile tum ning cp pen ning thin cp pen tum hang pon bom nangji lapen prime minister thengno laso lama puthai tum kai ki tame pele wer nangji lapen Karbi Anglong arat ning sipet pen ilitum kacho boykot lapen kese sorsa ave pin pen silitum ning sipet pen silata hempek ta hang nangji lapen ke nili Karbi Anglong arat phana pachini bangela puhino non muning aning karang bong ningkan kimiang bong Karbi Anglong akaprek saya mo nilitum ke deng pondo di Phu Medical College tame niltum kang pu ponjia phaniltum Karbi Anglong Autonomous Council beniltum Assam government beniltum chingwai chingsai beniltum sisik ponlo lapen ke di Phu Secretariat building 20 crores kuting ko ya tangka hulatan itum tangi kelo lata prabjin pen muningan ingkar mong pening pu ponpo lapen legislative building kuti pli lata meniltum pu ponpo lapen member hostel MEC tumhan kesang lapen akaprek ang tanmen kebang atum phan kesang abaha lata kutinar kebdo lata tum tang klempon bomlot lata muning damen tum prabjin mening pubon po lapen ke hamren auditorium hol muningan ing karang bong pen niltum la hai scheme ke doan dame ke the scheme ben chenglok towar pen chenglok akaprek sai modan men itum kang pubon je phan Karbi Anglong Autonomous Council pen itum pathik pon elo lapen itum cerai pon elo lapen ke muningan ing karang bong bihu aprang niletum Karbi Anglong Autonomous Council pen non ni phai trokan niletum executive committee do isi meeting do hak cheperai po tan committee long nar kep do Karbi Anglong Autonomous Council anda kasi hola tamine tum election kibi pon je phan niletum Karbi Anglong Autonomous Council pen cheperai pon lapen Karbi Anglong ke doa na ki jutsi nilikat channel hoi pen Karbi Anglong arat ke doa na phan chuning ri bange ning sibet pen niletum Karbi Anglong ka paching thurjia saya mo nilitum ke deng pondo pasena tum damen ang cerap ceto dunji phan sini chuning rilo lapen Karbi Anglong arat kemang lapen amen hang jongjung pen chenglok kaprek kemangan dame kapechun je phanili arna mahir jumi hangsi tum phan suri kardom kurang tu bajirsi nili kadawa phanta Karbi Anglong phanta chorolo lapen kardom bajiriklo